Of Christian we are, moi etu kobole mon jase. Apuni moi ki laga Christian ase, etu hi moi etu aji kobole mon ja tu koile mane kile, mohan ketia mohan laga form fill up kura sabo, office te hoile bi, kuntu CRD hoile bi, ami khan laga naam tu koile, Apong, religion laga saise koile Christianity likhe. Christian, kote hoile bi Christian. Manu para apuni ki religion, ki church ase koile Konyak kobo, aru apuni Christian ase na ki ase koile Christian ase, moi aru apuni kobo pare. Mohan Christian manu ase. Hoile bi, you are the real Christian or not? Etu hi kobole mon ase. Apuni moi hosta laga Christian ase nai? Aru etu hosta laga Christian tu ki ki mate? Etu kobole mon ja tu koile mane, mohan ketia yate sai kena jaise koile mane, etia koa nishina, mohan laga naam tu koile mohan, sob te moi Christian ase, Christian ase koina likhi kena berai. Aru likhe, aru Sunday din te, "I am a Christian." Moi Christian ase koina ami khan church te ahe. Hoile bi, apuni moi kuntu laga Christian ase? Ki laga Christian ase? Etu moi etu kobole mon ja ase. Mohan etu kobole karne ketia Galatians chapter 5, verse 16 to 25 tate para puri kena sabo. Moi puri na thakibo, time save kuribo karne. Yate ketia Galatians chapter 5, verse 16 to 25 tate puri kena saise koile mane, tate ekdam bhal para Isor para yate mohan ke koa tu ami khan dikhibole pari ase. Tate kuntu manu ke suku julia laga, etu moi kile koi ase koile na, ami khan la jiban te prithibi manu tu koile ekjon ekjon ke suku julia laga, age te gana te bi kura tu huni ase ami khan. Blessing tu piche laga kotha ase. Blessing aibo nimite last time pastor para bi koise, aru aji bi moi etu laga bi attest kurina kobo hoile bi etia etu laga nohoi. Hoile blessing aibole laga blessing nimite ami khan first blessing bisari ami khan Christian manu. Hoile bi etu blessing laga rasta tu ami khan blessing ekla bisari thakise koile ami khan laga jiban te apuni moi eku faida nopabo, phul nadhuribo, tate guti nadhuribo, blessing ekla bisari ase koile. Hoile bi blessing pabole karne mohan kuntu jaga te thik kuribo lage. Apuni moi ki laga Christian ase, etu kobole mon ja ase. Age te koa nishina form sob te ami khan laga Christian ase, Apong deacon Christian ase, religion likhibo, nohole Apong likhibo, religion tu Christianity likhibo. Hoile bi Isor laga kitab te moi aru apuni laga naam tu ase na nai, moi etu kobole mon ja ase. Christian manu ase, sob sorgo te jabo enika nohoi de. Muslim manu na jabo nohoi de. Kun Jisu ke biswas kore etu manu jabo la ase de. Mohan ketia Galatians te sabo tate enika koi ase. Tate puri kena saise koile, kun manu manu ke suku jole, aro biya kam te jai ase. Moi short short te koi ase, bhal para puribi de. Aro extra lobole mon ja ase. Etu khan sob to biya atma laga. Aro etu khan sob para to Isor laga rajyo napabo koi ase. Meaning, Isor laga kingdom, sorgo te jabole naparibo koa laga. Isor laga kingdom, Isor laga rajyo te ami khan napabo koi ase etu khan. Kile koile, etu khan sob to biya atma laga ami khan use kura tu ase de. Etu karne moi kobole mon ja to, if you are a real Christian, apuni hosta laga Christian ase koile mane, apuni moi tate ase nai, moi etu kobole mon ja ase. Kile, bishi manu sai kena jaise koile mane, church te iman bhal para, moi bi etia iman bhal para preaching kurina ki jane, bahar te jai kena ki hobole ase najane na. Hoile bi ami khan Christian manu ki ase? Moi Christian ase koi kena kobo, pratna bishi kuribo, fasting bi bishi lobo pare, hoile bi ami khan laga mon bhitor te tita ekta thake, problem ekta thake, etu ami khan pelabole napare to. Yate Galatians te kobi etu ase to, moi Isor la kotha kiman koile bi moi la mon te julia, manu ke suku julia la thakise koile mane, moi to etu moi la preaching to kam nai de, Isor para X dibole, wrong dibole ase. Ei, Apong, apuni kiman hala korile bi kam nai, X dibole ase. Etu karne moi kobole mon ja to, apuni moi ki laga hosta laga Christian ase na, na ki laga Christian ase, etu hi kobole mon ja ase. Yate koa nishina, apuni bi yate mohan likhina, likha te saise koile mane, 10ta opor te ase yate. Alag alag kisim para likhia to ami khan dikhibole pari ase. Chor nakuribi, manu ke badnam nakuribi, extra lobole mon najabi, suku najulibi, aro biya kam te najabi, rendi baji nakuribi, nohole alag poisa thaka te morom nakuribi, tate aman sob likhina dikhibo pari ase. Tate apuni aru moi ase nai? Aru apuni hosta Christian ase koile, apuni pongja jaga te manu para che kura Christian ase na, nohole apuni pongja jaga te, "Oh, aibi, aibi," kola Christian ekta ase. Apuni kuntu jaga te jai, tate manu ke jemela olai dia la Christian ekta ase na, nohole apuni pongja jaga te biya thaka banai dia laga ekta ase. Manu ghor biya hoina thaka time te apuni ahi kena peace banai dia laga Christian ekta ase na, na bhal thaka apuni pongji kena, moi pongji kena bangai dia laga, biya kuri dia laga Christian ekta ase. Etu mohan la Christian laga life te bishi important ase. Bible puri ase, pratna kuri ase, fasting ja ase, church ja ase, etu important nohoi de, etu kafi nohoi de. Etu ekla para ami khan la Christian life kobo naparibo. Christian life meaning tu etu khan sob te ami khan palon kuribo lage, meaning tate kosis kuri kena ami khan jabo lage. Isor para bi koise, "Mohan toh dunia te thaki ase, pap nakuribo toh kun bi koa nai Isor para bi. Apuni khan toh pap manu ase, hoile bi hodai pap sikar kuribi. Hoile bi ekbar galti kura piche aro same etu duibar galti nakuribi." Ami khan etu koise toh. Hoile bi bishi manu kunba toh koile, Christian manu khan chor kuribo, Sunday te ahi kena tithes dibo, chor kuribo, misa kobo, aro offering dibo, tithes dibo. Etu Isor para kineka accept kuribo? Mohan bhabna kore offering tithes dise koile Isor para accept kuribo, nijor la chor toh koile. Apuni aru moi chur kurina offering dala, tithes dala to koile mane, aru niche double pap he aru tate bukhi ase. Etu karne Christian manu khan enika kam bishi kore to. Kotha bi hune to, chur kore, chur na korile kinika khabo, kam kura jaga te enika khan bishi ase. Niche kote jabo, tate misa na koile, misa na koise koile kinika khabo, enika Christian manu bishi ase. Etu karne moi kobole mon jado, apuni hosa laga Christian hobole mon ase koile mane, moikhan kuntu yate Galatians te likhi kena ase, tate para apuni ekta step bi apuni thakishe koile mane olai dibo lage. Yate biya kam te apuni phasi kena ase, nohole ekdam extra lobole mon ja laga, lalach laga, lalchi laga, enika laga apuni moi thakishe koile mane, tate para moikhan olabo lage. Etu olaise koile Isor para koa toh, tate he kingdom tu pabo, tai laga rajyo tu pabo koi ase. Hoile bi ekta tak bi apuni moi laga gaw te phasi kena ase koile mane, tate chance nai o. Moi kiman pratna korile bi, yate uthi kena moi chelai chelai kena suku pani giri kena thakile bi, eku kam nai to. Etu karne Isor para koa toh, hosa Christian ase koile, etu khan sob para hatabo lage. Aro hosa Christian toh, aro hosa atma para dhura tu ki ase? Phul tu ki ase koile, manu ke morom kore koise o. Manu ke morom kore koise o, aro extra lobole mon najai koise o. Aro mil milap thaki koi o, aro namrota thaki koi o. Ekdam namrota na, manu para, "Oi, apuni ki kuri ase?" koile, "Moi yate bohi ase o, eku nohoi o. Kiba ase? Kinika ase? Etu ase?" Enika koa laga Christian hobo lage koi ase Bible te koa toh. Hoile moikhan bishi manu ki kore na, church te iman bhal para preaching kuri thakile bi, church te ahi kena moikhan iman bhal para bohi thakile bi, ketia bahar te olai jabo tate, ghor te temptation log pai jabo pare, rasta te log pai jabo pare, tate ami khan temptation najite toh. Temptation kile najite? Ami khan Isor logote thik dhuribole napara karne najite toh. Bishi manu para koi, "Dunia manu ase o." Isor para koise, "Gussa toh hobi, hoile pap nokuribi," koise toh. Na? Hoile bishi manu ki kore? Isor para bi gussa nokuribi koa nai o, gussa kuribo ase. Etu koi toh. Hoile ami khan gussa para pap kuri jai toh. Etu pap tu ki ase koile, pap para moikhan ke mura tu ani toh. Mura tu ki ase? Ami khan atma giri jabo, atma harai jabo, apuni laga knowledge nathaka hoi jabo, apuni Isor ke pratna kuribole, moi Isor ke pratna kuribole napara hoi jabo. Etu atma te girise koile, Bible te koa tu na, atma nai koile etu sorgo napabo koise toh. Isor para koa tu na, atma hi ami khan opor te rasta dekhai dia laga. Atma laga phul tu koile khushi, shanti, aro namrota howa laga, aro rukhibole pare laga sob tu yate ase koise, patient na. Etu hi atma laga thakishe koile, atma la phul tu etu khan ase, ami khan dikhibole pari ase. Etu karne moi aji kobole mon ja laga tu yate, apuni moi hodai ami khan church te ahi thakile bi, apuni enika ase, moi enika ase, koa nohoile bi, thakishe koile, ekta tak bi ami khan sabse important ami khan Christian etu ase. Hosa laga Christian, if you are a real Christian, apuni aru moi laga naam tu sorgo te thakibole bishi important ase. Poisa nimite namangibi, healing pabole namangibi, healing important nohoi, poisa important nohoi, sorgo laga rasta tu important ase. Lazarus, tai etu prithibi te bishi dukh thakise de, hoile tai sorgo te na, tai khushi para Isor logote bohi kena, Abraham logote bohi kena thakise koise toh. Abraham tu kiman deri age te mura laga ase, tai logote bohi kena thakise. Dun manu hi ulta tai ke sai kena modot mangise. Hoile bi never change. Hell te toh koile aro change kuribole, badli kuribole nai toh. Moikhan ekbar suku bon kuribo de.